Tha 30 bliadhna ann on a thàinig mi dhuireach chun a' cheann a tuath Chnòic Ort, a chois Loch Iùrn, dèanamh bith-beò às a' mhuir ann an Caolas Shlèite. 'S ann tro leabhraichean 's le bhith a' coimhead air muinntir an àite a dh'ionnsaich mi obair an iasgaich, glacadh ghiomach agus rionnach 's a' daibheadh airson chreachain. Uair sin bha tuagh feusgain agam airson grunn bhliadhnaichean. 'S ann mar sin a rinn mi bith-beò. San latha an-diugh tha mi a' cleachdadh clèibh airson musgain chaola a ghlacadh, langoustines mar a th' aca orra ann an Lunnainn. Agus tha a' chuid as motha dhiubh sin, tha iad a' dol a-null a Bharcelona no Alicante. Chan e obair chunbhalach a th' ann an iasgach nam musgain caola agus 's e an t-òg a bhios an iuchair air na mìosan as fheàrr. Ach fiù 's aig sin, chan urrainn dhut a bhith crochadh air, air sgàth 's mar a thug cus iasgaich buaidh air stocan. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil latha a thìde ann casg a chur air tràilleadh airson musgain chaola, ged a tha e duilich a ràdh dè cho luath 's a thigeadh iad air ais. Tha mi mionnaichte às gun do rinn na tràillearan cron mòr air stocan. Falbh. Falbh. Falbh a-rithist. Falbh a-rithist. Tràillear a-muigh an sin an-dràsta 's bidh e a' sgrìobadh suas tòrr de mhusgain caola beaga, 's bidh iad a' tighinn suas marbh 's chan fhaigh thu prìs faisg cho math orra 's a gheibheadh tu airson an fheadhainn a thogas cliabh. Nan cuireamaid stad air tràilleadh, thachradh gu leòr rudan eile cuideachd. Chan eil an còrr-iasgaich seo leis gun deach an glacadh air fad. A h-uile creutair beò, eadar microorganisms agus na beathaichean seilg, tha iad an eisimeil aig grunnd na mara. Leis a sin, tha buaidh mhòr, mhòr aig an sgrìobadh a tha seo. Mar sin, bhiodh e math smaoineachadh an ceann 10, 20 no 30 bliadhna gum biodh an cuan nas fhallaine 's gum biodh caochladh chreutairean a' tighinn beò ann a dh'fhaodamaid a bhith a' glacadh gu ciallach seach a bhith a' dèanamh cus iasgaich air na beagan a th' air fhàgail an-dràsta. Bhiodh barrachd bhàtaichean ann, ach bhiodh iad nas lugha. Bhiodh a h-uile duine againne a' dèanamh beòshlaint às agus a' fuireach an seo. Dhèanadh e barrachd ciall agus dhèanadh e tòrr a bharrachd feum dhan an economy san fharsaingeachd agus do choimhearsnachdan a' chosta an iar. Ach feumaidh mi aideachadh gu bheil am balach a' tadhal 's na tràillearan, 's ann dhan sgìre seo fhèin a bhuineas iad agus tha iad a' fuireach an seo, 's tha iad a' cosg an cuid airgid an seo. Ma tha an gnìomhachas seo gu bhith buan, tha thìde againn sùil gu math geur a thoirt air. Chan eil rian nach bi e duilich, oir tha thu ag ràdh ri na h-iasgairean sin gum feum iad uair no uaireigin atharrachadh a thoirt air mar a tha iad ag obair agus tha iad mar phàirt dhen choimhearsnachd agus feumaidh an t-atharrachadh sin tighinn bho na h-iasgairean fhèin seach a bhith air a sparradh orra leis an riaghaltas. Dh'fhaodadh na fir sin a bhith òg, le teaghlaichean òga, mortgage is eile, fhios agad, an duan àbhaisteach. Feumaidh sinn a bhith air an aon ràmh air a' chuspair seo agus deònach rudeigin a dhèanamh gun cus dàil, oir tha na stocan a' crìonadh.